Croeso cynnes I Sioe Mon, warm welcome to the Anglesey show. Nid dim ond digwyddiad pwysig yn y calendar amaethyddol yn Ynys Môn, ond dyddiad pwysig yn y calendar cymdeithasol. Dwi wrth y modd jyst yn cerdded o gwmpas yn siarad efo hwn a'r llall. Wel, beth sy'n yma? It's good to see people and all the show has to offer. Neis gweld EV ar cae Sioe. Ella bod yna fwy na jyst hwn yma. Kia Niro ydi hwn. Bwysig wrth gwrs bod ceir trydan yn cael ei gweld ar cae Sioe fel bod man arall. Da ni gyd yn mynd i fod yn dreifan o Gymru. Fi'n esto fan hyn. Barcud, hedfan dan y dŵr. Osian. Bwysig dydi Sioe I rannu beth ydych chi'n neud? Yndi, yn union rannu gwybodaeth, codi ymwybyddiaeth o prosiect Minesto yma yn Caergybi a potensial I ni fod yn datblygu rhywbeth ofnadwy arloesol sy'n mynd I newid y byd yn y ffordd. Ie, a mae'r peiriant yn mynd yn ôl yn dŵr? Peiriant yn mynd yn ôl yn dŵr heddiw yma, da ni wedi bod yn arbrofi trwy rhad dwytha, gwneud newidiadau dros y geia a mynd yn ôl i'r dŵr I destio bach mwy yn y misoedd nesaf. Diolch, hwnna Sioe. Ie, diolch yn fawr. Don't think it's me somehow, but not a bad place to come and do a bit of shopping. Reit, tra fan hyn, stondin Ynys Môn dros Ewrop. Dwi'n mynd I dreulio chydig bach amser fan hyn. I'm going to spend a bit of time now on the Ynys Môn for Europe stand. I thought you were coming back this afternoon. I am back. Right, stickers. Brexit will be good for the economy and trade and jobs. Bydd Brexit yn dda i'r economi masnach nes swyddi. Strongly disagree. Brexit will improve the UK standing in the world. Strongly disagree. UK government is doing a good job of negotiating Brexit. Brexit will be good for Wales. Brexit will be good for Wales? I kind of strongly disagree. Disaster for Wales. What kind of response are you getting today? Pretty good. A lot of people are being captivated by the Brexitometer. It's a great tool for engaging with people, and as you can see, the result is pretty clear. There's a vast majority who are really unhappy with what's happening over Brexit, and a pretty large majority who would like a second opinion. Realisation that it's a bit of a disaster, especially for us Especially for the agricultural community in Anglesey. Ieir. A chwiad, actually. A ceiliogod yn ôl y sŵn. Hwn yn un da, cystadleuaeth tyfu llysia, Menter Môn sy'n rhedeg hwn. Ysgol Llandegfan, Ysgol Llandegfan, Llandeg yr Goch, Ysgol Hemblas Llangwysdolis, a Ysgol Llanfawr Caergybi. Wrth gwrs mae'r sioe yn gyfle pwysig iawn I drafod materion amaethyddol pryderon a gobeithio'n y diwydiant amaeth efo'r undeba amaeth. Yn FUW fe'n ei gyfarfod gyntaf bore yma. A'r NFU wedyn, ac wrth gwrs doedd I ddim syndod bod Brexit yn uchel iawn ar yr agenda efo aelodau o'r ddwy undeb. Wrth gwrs, mi ydan ni ar bwynt lle gallan ni fod yn gadael yr Undeb Ewropeaidd heb gytundeb o fewn cwpl o fisoedd. Leaving the European Union without an agreement, I mean, I can't overstate how devastating that could be for agriculture in Wales. And clearly from talking to members from both unions today, there is deep concern about the implications should that happen. Remember the referendum 3 years ago? There was no way that we'd be crashing out of Europe in this way. Well, we're at that point now where it's very real. Wrth gwrs, mae yna faterion eraill oedd yn bwysig i'r undeba hefyd, a dwi'n falch o fod wedi cael y cyfle efo Llyr Griffith, Llefarydd Plaid Cymru a'r faterion gwledig I fod wedi cael mynd drwy nifer o'r bynciau bwysig na efo ffermwyr heddiw yma. Felly diolch yn fawr iawn I chi, undeba fel arfer am gael cydweithio mor agos efo chi. Brysur efo yma fyd.
A na ni, wedi bod y diwrnod fan hyn, da ni'n byw gyda'r llaw. Fy swyddfa i fel aelod cynulliad dros ffordd bwys na ni fan hyn teithio, Elfyn Thomas dros ffordd i ni, Mudiad Meithrin dros nesaf ni, lot o busnesau, dwi'n gwybod braf iawn bod yma. Ond da ni'n ôl yma yn y sioe fory. Os ydych chi o gwmpas lle, galwch draw i'n weld ni, mae'n nhîm i gyd yma. Cyflawn sgwrs, ond wrth gwrs, cyfle i gael ista lawr ar y soffa hefyd, os ydych chi wedi blino'n cerdded rownd y maes. Hwyl!